خوتي خواتاتي سلام الله عليكم ونهار جميل مبارك. واليوم بغيت نغير شويه. بلا ما كنت كندير الطبخ والحكم، اليوم بغيت نقرا لكم واحد لي بروفيرب ان فرونسي اي كلكو شوز ان اسبانيول على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Les proverbes. La fin justifiait les moyens. À cœur vaillant, rien d'impossible. Lorsqu'on veut, on peut. Bien faire, laisser dire. Les chiens aboient, la caravane passe. Les cordonniers sont les mal chaussés. Un oiseau dans la main vaut mieux que 7 dans l'arbre. Au royaume des aveugles, les bornes sont des rois. Dis-moi avec qui tu parles, je te dis que tu y es. Ris qui rira le dernier. Même les chats, elles respirent. Tiens un sobrino. Tienes un sobrino. Muy bonito. Alguien ejemplos. Mañana viene mi abuelo. Necesito tu ayuda. Deja un comentario. Hago comment. Recuerdo. Antigo. Qadim. Siguiente. Next. Bad. Cielo es azul. Le ciel est bleu. السماء زرقاء. On a un problème. مشكل. Norme escribit de Mariocos et me dice hola. Digo on a problema. Centre de cahier. Le centre de la ville. Tengo 60 años y no dinero. Tenemos en Casablanca a la playa, même les mêmes. Nosotros también. Tenemos más hijos que te cuesta la vida. La video. Tengo más dolor de cabeza. J'ai mal à la tête. Me duele la cabeza. Du douleur dans la tête. Estoy ocupado. مشغول. Listo. Ready. جاهز. Cansado. Malade. Estoy tranquilo o nervioso o contento o enfermado. Estoy amorado. Estoy médico. Soy médico. Cocinero. Estoy camarero. Gordo. Delgado. Guapo. Bonito. Bellissimo. Maravilloso. Robio. Famoso. Bajo. Estoy encima de la mesa. Alto. Subiro. Las gafas sont sobre la mesa. Après la pluie, le beau temps. Quand le chat est absent, le souris danse. Connais que cœur qui se pire n'a pas ce qu'il désire. Elle cherche midi à 14h. Tel père, tel fils. Après la tempête, le bon temps. Bon faire et laisser dire. Ouvrir la cage aux oiseaux. Regardez s'envoler c'est beau. Les enfants, si vous voyez des petits oiseaux prisonniers, offrez-leur la porte vers la liberté. Quiero vivir, quiero comer, quiero la vida. Oh, ¿sabes qué? Oblígame, déjame vivir, oh, ya hombre. وهكا خوتي خواتاتي بعد هاد الامثال وهاد لي بروفيرب بالاسبانيونيه وبالفرنساويه نقول لكم mon Dieu, my God, Dios mío, encantado, belografo, la Sénégone, mis amores, rezado. Hola, soy Sergio Martín, tu profesor de español en YouTube. Bienvenido a tu primer curso. Es normal para mí, es muy importante para mí. Es algo importante para mí. Es normal así. Ahora es imposible. Nada
es imposible para mí. Hoy es importante para mí. Perfecto. وهكذا خوتي مرة أخرى إن شاء الله عاوتاني نديرو فيديوهات أخرين فيهم فرونسي ولا أنجلي وإسبانيونية، وكنتمناو